Kawlgam thuthang tawm gensuk leuleu ni in ah, Zakhai pyine sungah Minbya myone a om Ngatan Pyin zua le Babu Tawng zua a mipite pen, mipite omna ah galkap hong tatte lut in ah mipi thum that mikmek uh hi. January kha 18 ni nitak lam Pauktaw lamah Minbya myo a kidona lamah gal huh dingah a pai galkap hong tatte pen Ngatan Pyin khua lut in ah mi nih that hi. Ngatan Pyin khua gei a Babu Tawng ah zong mipi mawhna nei lo khat that mikmek uh hi. A neihsa uh van le na pawlkhat laksak gawp in ah halgawp mang hi tuak hi. A dang khat leuleu ah Kachin pyine Kawtkai myo ah pen kidona ni nga sung in ah galkap hong tatte lam panin ah mi 15 si in ah mi 10 sang a tamzaw in ah liamna ngah hi ci-in ah Kyaukphyu te tung panin ah theikhia hi. January kha 22 ni panin ah 26 kikal ni nga sung nasia takin ah kikapna om in ah Kawtkai myo sunga om mipite pen man gawp in ah amau kidal nadingin a zang hi ci hi. Hih kikapna sungah KNLA kipawlkhawmte lam panin ah khat si hi ci-in ah genkhia hi. Galkapte lam panin ah a si tam lua ahih manin ah amau i kidal nading mi man gawp in ah galmai nawtin thaupi khawng tawh mipi inn pen mawk kap gawp uh hi ci. A dang khat leuleu ah Sagaing Taing Kanbalu myone sunga Kanbu khua Pyusawhti-te sakhan pen PDF kipawlkhawmte in ah nasia takin a do in ah ni la zo uh hi. Mi 25 si in ah thau giat bang ngah zo uh hi ci hi. January kha 25 ni zingsang lam nai 4 panin ah Pyusawhti-te sakhan pen nasia takin ah kap uh hi in ah Pyusawhti-te lam panin ah mi 25 bang si in ah 11 bangin a liamna ngah hi ci-in a genkhia hi. Hih kidona sungah galkapte lam panin ah thau giat le a tuamtuam thau tanga kipan honpi khat ngah uh hi ci hi. A dang khat leuleu ah Zakhai pyine sunga Mipong myone ah galkapte sakhan khat pen Zakhai galkapte in ah nasia takin a do in ah a la zo uh in mei tawh halgawpsak uh hi ci hi. January kha 26 ni zingsang lam in ah galkapte sakhanpi khat ahi AA te in ah nasia takin a do in ah thaupi honpi khat a ngah uh hi ci hi. SAC galkap hong tatte a lau lua ahih manin ah tembaw nih tawh a tai mang uh hi ci hi. Hih a taina panin ah Zakhai galkapte in ah delh in ah nasia takin a kap in ah tembaw tunga om galkap pawlkhat pen si dingin ah gen uh hi. Zakhai pi sunga Kyauktaw, Myauk-U, Minbya, Yathitawng le Zambia myone sunga om galkapte pen Zakhai galkapte tawh a nasia takin a kikapkap laitak uh hi in ah galkapte in ah lel kisa pian ahih manin ah mipite neihsa khuasung a pen inn pawlkhat nasia takin a vanleng tawh kap ngengek in ah inn le lo pawlkhat a kisia gawp hi ci hi. A dang khat leuleu ah Shan pyine tawngpai Sisai myone a om galkapte pen PNLA te in ah la zo taktak ta hi ci in ah amau i tung panin ah pulak khia uh hi. January kha 26 ni in ah PNLA te in ah galkapte omna pen nasia takin ah a lak uh hi in ah a vek in ah la zo ta uh hi ci in ah genkhia in thau van le na honpi khat ngah uh hi. January kha 25 ni sun kim pawl in ah Ni Wun Tun i makaihna tawh galkap ngong tatte khutnuai panin ah PNO te pen galkapte tawh kigawm in ah 150 bang Sisai myone khua gei a Luithei khua a kici gei ah PNLA te pen nasia takin a kap uh hi. Hih PNLA te in ah nasia takin ah a thuk kik in ah misi khat le galkapte thau khat pen ngah kha uh hi. Amau pen PNLA te in ah amau i minam le minam kikap pen diksa lo hi. PNLA te omna lamah pen PNO te pen hong ngaih loh, hong pai loh nadingin ah thum bawl ci ding maw, amau le amau kikap nuam lo ahih manin ah a genna nei hi ci hi. A dang khat leuleu Pakhu Tai Tawngo Khazai ah kum 28 bang a pha khin galkapte sakhan thum pen galkapte pen lau in a tai mang hi ci-in ah KNU in a gen kha hi. Pakhu Tai Tawngo Khazai sunga om KNU tatmah nihte ukna sung khat ah galkapte pen sakhan uh a bawl uh ahi hi. January kha 13 ni in ah galkapte in a sakhan khat uh Busaki kici khat nusia in ah January kha 14 ni in ah zong Timu Po Tu a kici sakhan zong nusia in ah 15 in ah zong khat nusia beh uh in ah thum nusia uh ahi hi. Hih galkapte omna pen 1995 pek in ah a sakhan uh a bawl uh ahi hi ci hi. KNU te in ah sakhan teng uh hal gaihsak uh hi ci hi. A dang khat leuleu ah Kayin Pyine Kawtkai myo ah galkapte in ah nasia takin ah thaupi vanleng tawh kapgawp uh hi ci hi. January kha 26 ni zingsang lam nai 10 khit pawl panin ah nitak lam nai 9 dong galkapte in ah Kawlkrai myuh pen nasia takin ah khut mang uh hi. Thaupi le vanleng tawh nasia takin ah a khiat uh ahi hi ci hi. Vanleng bang pen nih bang a zang uh in ah khiat ngekngek uh hi. Hih kidona om nawn lo hi mah taleh mipite pen a lungmuang zaw deuh pawlkhat khua sungah pai kik khin uh hi in ah amau pen taikhia ngam nawn lo in ah khua sungah awkcip uh hi. A dang khat leuleu ah Shan Pi ne myuh pai lam Namatu, Tipaw, Kyaukme, Nawngchu myuh ne sungah a beisa ku 2023 December kha 19 panin ah tu kha 11 ni dong galkapte in ah thaupi le vanleng tawh nasia takin ah bom a khiatkhiatna hangin ah mawh nei lo mipite pen 10 val bang si dingin ah kigen in ah 14 bangin ah nasia takin ah liamna ngah uh hi ci hi. A dang khat leuleu ah Pakhu Taihun myuh ne sunga Okphu a kici khua ah galkapte in ah a gate a bawl uh hi in ah a PDF kipawlkhawmte in ah a simna uh hangin ah galkapte in ah mipite pen 28 bang mawk mat mikmek uh hi ci. January kha 15 ni nitak lam nai 9 le lang pawl in ah hih galkapte gate pen PDF kipawlkhawmte in ah kapna uh hangin ah Pyusawhti gawngsawng khat si in ah nautang lam zaw deuh thum bang tawh mi li bang si hi. Tuakin ah thau nih zong ngah hi ci hi. Hih gate pen a kisim khit January kha 24 ni in ah galkap ngongtatte in ah khuasung lut uh in ah mawtaw 12 tawh pai in ah January kha 25 ni in ah hih mipi 28 te pen a mat uh ahi hi ci hi. Sagaing Taing sung Mongzua myuh ne Ngiaungphyu pen palik len le Pyusawhti te omna pen drone tawh a kikapna hangin ah SAC galkap lam pan ah li in ah nasia takin ah liamna ngah hi ci hi. January kha 24 ni zingsang nai 5 pawl panin ah nai 9 le lang dong palik len a om galkap ngongtatte pen PDF te in ah drone bom sagih tawh nasia takin ah bom khiat uh hi. Hih a bom khiatnate pen drone chauhse mahmah li le pangka drone bom li tawh nasia takin ah bom a khiat uh ahi hi ci hi. A dang khat leuleu Sagaing Taing sung mah Butale myuh ne sunga om Kuro khua kici khat ah galkap ngongtatte sakhan pen PDF kipawlkhawmte in ah a kapna uh hangin ah Pabu lam panin ah khat si in ah nautangte li tawh mi nga si uh hi ci hi. January kha 26 ni Butale ne sunga Kurochi khua galkapte pen a kapna uh hangin ah a si uh ahi hi ci in ah gen hi. Hih kikapna pen a sakhan uh a teng sawm hi in ah a thau tang uh in daih nawn lo ahih manin ah a nungsoh kik uh hi ci in ah gen uh hi. Tuni thuthang i gen tua zah hi in cin, mailam ah zong zom toto lai ni in ah hong etsak tha hong pia mimal kim tungah zong lungdam mahmah hi leh.